Kungi naku, seneta wa kaunti ya Meru Mithika Linturi narombete kanisa kwigika Kenya na maromba o ndi tuthungirite kagitene ga kampeni. Akiaria ari kanisene imwe ntere cia Igembe, Mithika, uria ukurwira giti kia ugavana bwa kaunti ya Meru, nooritie kinya antu gwika thiri na bangi na bwatumiria ba kanisa iu. Linturi agukari niyo ya AIPCA Ngai Ntethia ni baariritie wega bwa urumwe nthigurune kenda Kenya ita na mbere kinya nyuma ya kithurano. Nicholas Chabari na ripoti iji. Tunafurahia sana sisi wote kama wana AIPCA, tukiona kanisa ikiwa moja na tukiongea kitu moja tukiwa sisi pamoja. Mnajua tumepigana kwa miaka mingi, tulikuwa tunakutana huko tunaulizana, "We ni wa kutoka kwa nani? We ni wa kutoka kwa nani?" Na sasa kanisa ni? Bwana Yesu asifiwe. AIPCA ni moja sasa. Ubu ibu ukuji bwina mwojo na bwina gikeno kinene kiri athingati ba kanisa cia AIPCA, bwa bwatinda kunenkanirwa kanisani ya Ngai Ntethia ntere cia Kipkona, nontu bwa kwigomano kia ikuriku gitongoretwe ni maakibishop bathatu ba kanisa ino, baria barikitie na kwonaniria uma baina wendo na ngwataniro kanisani ino, na indi ni rungigitwe gutuika imwe. We meet regularly to agree on how we are going to bring this church together. In the process, tukawa marafiki, very close ones. And we extended that friendship to the teams that we lead. You can see now we are going somewhere. Bishop Muthuri. It was in 2005. It was in 2000 when we shared a platform like this with him. 2005. How many years? How many years? What about today? What about today? Here, in his home backyard here. A place I could not dare even to think about. Because when time for forgiveness has come, it has come. And everyone must embrace forgiveness. To us today as a church, kuna watu even now that cannot see that this church is one. They are still in the dark. Kiria tukungwira kanisa ya AIPCA igwatanite kemwe, na nirio uuni kinya ni ndi mutongeria na Mukristo, niromba ndatura kuromba, na ingucokeria Murungu nkatho, kioneki kiu kironekere, na Archbishop, gwatanireni uu, bwatanithie kanisa, kanisa ikure, irie rimwe, na bukatharimwa. Kinya kethira bangi batimiheshimia kana batithamina burekari, mi mbele ya Mwenyezi Mungu najua ile kanisa hii kazi ile inafanya na naitambua. Ona thiri kiri nthiguru ya Kenya nabu iburombetwe ni atongeria ba gisiasa, wamwe na kinya aba gikanisa. Lazima niendelee kukumbusha watu kuombea nchi yetu. Juzi Archbishop, na nyinyi mnajua na sio siasa, tuko kwa kura tena, na wale watu ambao huwa hawaamini ama wakubali matokeo ya uchaguzi kura zikipigwa. Na ndio sababu niko na wasiwasi, ndio naomba mulete, muombe Mungu aweze kuwagusa roho zao. Tulikuwa na debate ya kwanza katika kaunti hii ya magavana wale wanasimama, na ni kama kuko na shida na hao wazee wa miaka 70 na kuenda juu, sababu walipoulizwa kama mtakubali matokeo ya uchaguzi, mliona kiburi na madharau, wakasahau kuna Mungu kule mbinguni na ndiye huwa anaamua ni nani ataongoza nchi yetu. So, nawatuma na maombi, muombe Mungu atupe amani, atupe viongozi ambao wanamuomba Mungu, wanamuamini, wanamuogopa na wale wako tayari kuhudumia nchi yetu. Na tukamenana nontu bwa siasa, tukarwa nontu bwa wanasiasa. Mantu ya maingi ya keya, siasa ikaringwa, mbeca ikariwa, ya maingi ya keya, lakini turombe Murungu muno, twone leadership imbea, iya yumba utuma Igembe Central yakura, na baatu turi antu ba Igembe twakura twakinya antu angi. Antu barute baringe siasa na njira ya ukiri, na baeane sera cioo batikurumangana, na boonanie wendo, nontu antu bara batikwenda bangi, kinya twi tutibasapoti. Bungi, ka tukuuga bumenyere nandi iita riri antu baitaa kiri mirungu mwanya mwanya, tumirungu twa arogi, na bara bangi bakeya kuburetera mbecha. ciumite kiri wachawi na waganga. Kwou tukuromba mujichunge na mchague watu ambao mnajua na bendete Mwathani, ni antu baria bukumenya ibendete kurutira Murungu ngui. Those people who stand with you, irrespective of the churches they come from, you also support them. Bwana asifiwe. Baria bona ibukara bwega, kinya bwona ini bukara i bwega. Ati as simple as that. Na nthiguru yetu igakara bwega. Na kiri urombi wa buu bwa kura, atongeria aba baa ibonanitie mirugamo yao ya kuthingatana na kugwata mbaru antu bara bari kiri mirengo yao ya gisiasa. Mbetikia seneta wa Meru, netikia utiwe mukirana nui kirari na mutanochia, na wona kwenda ukura, na tumutharime tubona eta atia? Na nkamuromba kura ri, akwe makosa ario? Na mpachi yote sawa sawa? Anzi ate kwenda tegere. Ako kwenda awe tuloi. Ndienda kuromba roho safi, turinge kura iu. Na woni, nenge unalenga kwa tokali tumurombe nare ko. Asanteni sana, Mungu abariki. Gutithira kwina haki, kukeya utwika antu bamwe batura bainyiritwe throughout bangi. Giti kii gitwire kuthiuruka, rikia kinya i Mugabe na aremere kuo. Ka bukwenda twendelea wou wi? Na Mithika nkwire ni ntarea. Kathuri Murungi nwe niwe seneta wokwa uria nkuromba nwe kura ya itikia ngavana. Na nwe nkarombera kura. Na nontu nankaritie na ara side iria ingi cionthe, iyo akiraitu Murungi oku utiindwa wananchi wakamwa. Ti sawa sawa? Kuma Ngai Ntethia Kipkona, Igembe Central, Mbitan Class, Chabari.